Walters ar ei holi sydd wedi mynd amdani gyda y peroxide yn ddiweddar. O, dyma ni, wel, mae Fflint i fewn, ac o fewn llai na 5 munud. O, wel, fe ddylse Ben Wyn wedi sgorio am symudiad hyfryd gan yr ymwelwyr. Ben Wyn yn y diwedd yn tynnu'r ergyd heibio y golwr. Price yn cynnig ei hunan. Y bêl nôl at George yn cael ei gysgodi gan Michael Burke. Mae George yn dal i fynd y croesiad. A'r postyn pella'r ergyd yn dod i fewn gan Ricard oddi. Yr ergyd gan y dyn ei hun, Cian Jenkins, yn mynd yn syth tuag at y golwr. O, chwarae hyfryd. Jenkins yn ei chanol un wrth eto. Herford nôl at Jenkins, John McCam sefyll. Jenkins yn ôl at Walters, o, sy'n methu'r gic yn gyfan gwbl. Chwarae hyfryd, cyd chwarae hyfryd rhwng Herford a Jenkins. Ac o bosib fe ddylse Walters wedi wneud yn well. Felly digonedd yn digwydd o fewn y 10 munud agoriadol. O bosib fe ddylse ni wedi gweld gol i'r naill dîm a'r llall. Josh Jones yn rhydd ar yr ochr draw. Draw at me! Mae wedi mynd o dan y golwr! O, ac am arbediad yn y diwedd gan Will Fuller. Y croesiad yn hyfryd o'r dde gan Josh Jones. Yr ergyd yn isel. Oedd hi'n ymddangos wedi mynd o dan gorff Will Fuller, ond yn y diwedd oddi ar y linell gan Llansawel. Y sodliad ymlaen gan Walters, Ricard yn croesi. Pat Jasper Payne oedd yn ôl yn aros am y bêl. Mae dal yn fyw i Llansawel. George yn derbyn y bêl nôl gan Ricard. George yn neud yn wych. Dyma'r croesiad. Mae dal yn fyw. Jasper Payne a'r ergyd yn dod o ddiar ar amddiffynwr. A dyna'r gôl agoriadol i'r tîm cartre pnawn 'ma. Unwaith eto, symudiad slick i lawr o dde. Ryan George sydd wedi bod mor amlwg. Y croesiad ar draws y corridor am sicrwydd. Braidd yn onffodus i'r Fflint. Ond yr ergyd gan Jasper Payne yn taro yn erbyn yr amddiffynwr ac yn mynd dros ben y golwr ac i gefn yr hwyd. Peniad ymlaen gan Wyn, a tydi Josh Jones ddim yn cael sefyll. Josh Jones reit ar draws y gol ac mae'n gol hyfryd am ymateb gan y Fflint. A Michael Burke sy'n ar y postyn pella i ddod ar Flint yn gyfartal. Llansawel yn cael ei dal yn cysgu ar ôl mynd ar y blaen. Llai na 2 funud am y tîm Lee Fowler yn gyfartal. Price a'r croesiad at Jenkins ar ergyd. O, mae'n gwyro ac yn taro'r postyn. Mae dal yn fyw. Walters oddi ar y linell ac yn ffodus iawn i nail Fflint y golwr yn bêl yn syrthio'n garedig i'w ddwylo. Ond unwaith eto, Llansawel mor agos i fynd nôl ar y blaen. Yr ergyd yn taro'r postyn. Walters ar ail ergyd wedyn yn cael ei chlirio oddi ar y linell. Ac wel, mae'r gêm yn mynd gan milltir yr awr ar hyn o'r bryd. Unwaith eto, bêl dros ben yr amddiffyn. Dyw Elliot Reeves ddim yn cam sefyll. Mae'r Fflint i fewn eto fan hyn. Reeves ar ergyd ar draws y cwrs Cosby. O, bêl yn taro. Josh Jones rhyw ffordd yn taro'r bêl yn erbyn y trawst pan yw ddi'n hawsach iddo fe i roi'r bêl yng nghefn yr hwyd. Wel, am eiliad yngedfennol, fe ddylse'r Fflint fod ar y blaen fan hyn. Dihangfa go iawn i Llansawel. Jasper Payne ar ei holi unwaith eto. O, sodled yn fyr gan Lee. Jasper Payne, mae ei fewn, mae ei heibio'r amddiffynwr. Ac, wel, tacl dda yn y diwedd gan Harry Owen. Walters yn cael ei lorio. Na, medda'r dyfarnwr. Wel, Harry Owen, y braidd yn ffodus, yn cael ei ddal fyna. A Tom Walters yn sicr yn cyrraedd y bêl gynta, ond y dyfarnwr ddim yn rhoi'r drosedd o blaid y tîm cartre. Fflint bellach yn chwarae o'r chwith i'r dde, ond y bêl tuag at Jasper Payne. Mae ei fewn fan hyn. Payne, mae ei heibio'r golwr ac am gliriad oddi ar y linell. Mae Llansawel yn edrych draw at y llemanwr i weld a nath y bêl groesi'r linell, ond na medd y llemanwr. Phillips yn aros uwch Ramani iddi. Dyma i'n dod, mae'n un ddofn. Isaac Lambert ac am arbediad da unwaith eto gan Will Fuller lawr i'w dde. Ac y peniad yn gryf gan yr amddiffynwr Isaac Lambert yn dringo i'ch ben pawb ac yn cael digon o bŵer ar y peniad hefyd. Unwaith eto Llansawel yn gofyn am lawio fan hyn yn y cwrt Cosby, a na medd y dyfarnwr mi oedd e yn y fan ar lle. Ellis Sage sy'n ôl yno, mae wedi cael ei ddal
Cyfle i Jake Phillips i groesi fan hyn i'r Fflint. Mae'n groesau da. A'r Eled Reeves a'r ceniad. Ac am gol hyfryd i'r ymwelwyr. Y croesiad hyfryd o dde gan Jake Phillips. A mae oedd hi'n beniad mor hyfryd lawr i'r gornel chwith gan Elliot Reeves. Mae wedi dod yn agos i sgorio sawl gwaith y prynawn yma. Gol yn erbyn llif y chwarae i'r Fflint, ond maen nhw'n heiddi'r gol na. Felly, beit ar croesiad. A mae'r peniad, gan Luke Bowen unwaith eto, yn rhithro fewn ar y postyn pella na. Ac o bosib fe ddylse fe o leia wedi taro'r targed. Will Fuller yn barod i hyrddio hon tuag at y Cwrt Cosby. Gammond yn ennill y peniad a mae'n mlaen ac Kieran Williams a maen nhw yn gyfartal. Wel, gredwch chi beth, ond mae Lliman y Llymanwr i fyny. Tor calon i'r tîm cartre. Mi oedd hi'n symudiad hyfryd. Wel, bydde hynny wedi bod yn ddiweddglo